Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Bo Turata. Ya bebi nikaye bwana uko 22 centimètres. Watukufu djau. Namnadje nidjo kauyelewa? Mais yapvo kweli ndo ba grand-père adjo kuhilwa namnadje djau dje, lele zendro. Hata. Namnadje? Zambe ndo relewe. Iwa ate bidu kaye ketsina même 0 centimètre. Hata mwana yazalwa wakati uyo, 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 uyo. Ayi, badi wena ndrabo. Mutse. Henye, henye. Mais hata ye mdrumshe rangu yaone amfero kakatsina hata 0 centimètre aba wa kumrindi. Mdrumshe hashemeza ba, zeba ndro hatru waka udjadjuwa ni dhulumu. Ça, c'est, il connaît quoi, mais nous ne pas encore connaître. Mais attends, justement, ça, c'est, il connaît quoi, mais nous ne pas encore connaître. Ah. Mais attends, sha we bane na bahati swafa pa hundru sha fa mwandza hakamu. Il faut vérifier parce que ça, ce n'est pas pour rien. Na mwangalie, ngapvo wendji walola wandru washe, wafanyao nyikumbi, wandzo wende Burundi, wandru washe ngwaremao kufuli. Na kodi. Mais attends, est-ce que ça, c'est vrai, ça ? Ça, c'est vrai. Ah, ok. Bahi woye mdrumshe dia mfwaria. Hamba, non, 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 je peux pas te laisser. Ivo mwanamshe haka mfwari, mwanamshe da mdrumelo zindri ni hamweleza. Relezendro. Hamwambia ya ukaya, ntsina Burundi, idjo hu satisfait. Abo, dommage pour toi. Inna lillahi. Ya Latwif. Bo Djimiri, pvanu isa wane dossier ya mdru atsubi hata 0 centimètre. Tole, make. Mdru atsubi la gwa hata. Doucement, doucement. Na mreti pvanu ila tsi mpaka rado djumdjum. Hey, c'est quoi ça ? Quel bordel de merde. N'importe quoi. Esha hantsi ndola, eya mwando Burundi. Ewa. Yo di ya mwando. Leo ngaridjo hutrinya shingereza. You very strong. Releze mashina djibiru, Burundi namnadje. Mdru ikao hata kana ushinda yatso ndjia yafanye kala. Wadji, wake frisson. Mna djindro ina ndrabo. Mais attends, yo ndrongo ikao utabisha mazanu wezinu pia ndrongo hindri. Désolé, hata harumwa mihomo. Eh, Uban. Ferme-moi. Bo mdzadze bara, eba nuhandza, ebe duke nene, ya ode ntala, ode tsuna hata 0 centimètre. Ah, mi uhandza mkabaya sha unene pvembapvi, utsoka mtsala. Hunyi madzi. Stop dingosi, imazu ya nyau Facebook. Hunyi madzi bo prunku. Hunyi mille fois bo prunku la shoga. Muhandza ukena ziungo mbapvi, ili uko urenge handro, la mdru tsokinaya. Relezendro. Were mwa turunti mabala, aombili bala ngorengo ndrogo djokinaya. Sha neka udo parisa mtsala, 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 yo, no, no. Fermez-moi. Uko djivone kange, nge nkuu mkabaya wa kweli sha unene pvembapvi. Ben, continue, monsieur. Non, non, c'est dégueulasse. Fermez-moi.